Hujan deras disertai angin kencang menerjang sejumlah titik di Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, Kamis tanggal 30 Maret tahun 2023 sore. Hujan dan angin kencang itu mengakibatkan pohon tumbang dan bangunan roboh di 25 titik. Manajer Pusdalops BPBD Bantul, mengatakan peristiwa bencana itu terjadi di 25 titik di wilayah Kapanewon Tamanan dan Banguntapan. Tercatat ada 24 pohon tumbang dan 1 bangunan roboh. Bukan hanya itu, angin kencang juga mengakibatkan beberapa kerusakan pada atap rumah warga dan terputusnya jaringan listrik. Selain itu, juga mengakibatkan akses jalan Imogiri di selatan Brimob Gondowulung sempat tertutup. Data sementara hingga pukul 18 waktu Indonesia Barat di Kapanewon Banguntapan terdapat 14 titik lokasi kejadian bencana dengan 12 pohon tumbang dan 2 lainnya atap roboh. Beberapa titik ada yang sudah dibersihkan oleh petugas dan ada pula yang belum.